Uanga tassa Oluf Ostermannimik ateqarpunga, Aasianni inunngorpunga. 1948-mi. Qajaasaarfimmi taamanikkut peroriartorpunga. Uanga anaanaarutiarnikuugama aananni ajaakkunnilu peroriartorpunga. Tassa taanna asseq timersornerup silarsuaani soqutiginnini ima annertutigivoq, katinnissarput kinguartertaqattaartarsimavara. Pingajussaanillu kinguartikkiartorakku palasimi oqarfigineqarpunga katereeruma ima arseqqullunga. Taavalu peqataasimanngilanga taamaalillunga mesterinngornissaanut T-41 katittussaagama. Tassa ilinniakkakka tallimaapput assigiinngitsut, siullermik sanasutut, taava politiitut, taava aamma pædagogitut, taavalu ilinniartutut. Taava ilinniartuunerma kigunitsiannguaq aamma neqeroorfigineqarpugut, Simon Fraser Universitet Canadamiittoq, Vancouverimiittoq, inerisaasutut taamani atuarfitsialak takkuttussanngormat, ilinniariartorsinnaasugut aamma taanna ilinniarsimavara. Taamaattumik inuuninni misilittakkat aammalu aqqusaagassat assigiinngitsut aqqusaarsimavakka. Taava maani meeraasinnarlunga ajaakkunni Ilulissanut 1960-imi nuuppugut. Taavalu qeqarnissama tungaanut Ilulissaniillunga. Meeraanerput tamaat uagut illortaakkalu arlalissuulluta ataatsimut illumi illoqarpugut. Aananni, aanakassaanni. Ajaakkut, angaakkut peroriartortippaatigut ikiorluta. Taava anaanaarukkama ajaarma tiguaanga, Steffikkunniippunga ajaarma uia. Tassalu peroriartornera tassannga perorsarneqarnera annertoorujussuarmik aallaaveqarpoq. Una tassa meeraalluta Maasilu nuniaffimmut ataariarnikuulluta. Qimussimik immaqa pingasunik sisamat qimmilerluta ataariartaratta nammineq ataarusiat atorlugit. Juullikkunni tunisittaratta ataarutinik sanaanik. Tassa nuniaffik ataarfigiloortarparput meeraagallaratta. Taava Ilulissaneereerama efterskolimut atuariartorpunga Nuummut. Nuummilu ukiut marluk efterskolimi atuarlunga. Kisianni tassa taamanikkut ilinniartuugatta naammassigatta naluarput sunngussanerluta. Kisianni uanga angutisiara sanasuummat, sanasumut taava ilinniartunngorlunga aallartippunga maani Joorunnguakkunni Nielsen og Henrikseniikkunni. Taamanikkut ilinniartunngorama parakkiarannguami ineqarpugut. Ineerannguaq ataaseq marluupparput, nerrivimmik akunneqarpoq taamaallaat. Taavalu aamma taamanikkut kissarsuut nutaanngitsut atorparput nammineq amaarutissaneq qasuttortarlutigu. Taava namminiilerpunga tamatuma kingorna tassanngaanniit aallartippoq namminiarnera. Una tassa 65-iliigama tunissutiara asseq pilluaqqussutigalugu anguteerarujuup tunniussaa immaqa qulinik ukioqalerlunga ataarutitaarlunga. Illortaaralu Jensi. Ataarneq soqutigisorujussuarpoq immaqa peqqutaavoq angaagut ataartuugamik. Sanasumut ilinniartooreerama naammassigama ukioq ataaseq Svenniusinnarlunga Kalaallit Nunatsinni aningaasarsiat nikerartut allanngorujussuarput. Taava taamanikkut politiit aningaasarsiaq annerpaanngorpoq. Ilutigalugulu aamma qujanartumik sinerissami politiissarsiorlutik qinnuteqartussanik ujarlerput. Qinnuteqariarama politiinngornissannut akuerineqarpunga 69-imi marsip aallaqqaataani Ilulissanut nuliaralu meeqqagullu pingasut nuuppugut. Ilulissani tassa meeraanikuugama Ilulissarmiorpassuit nalunngilakka. Ingammik utoqqaat taamanikkut. Aammalu Ilulissat alliartornera malinnaaffigisimallugu. Inuusuttut assigiinngitsut nuannersumik atuiffigisimavara. Aammalu susassaqarniarneq ingerlattarsimavara kammalaatikka ilagalugit. Taava Ilulissani ESP aallartipparput, aallartinniarlutigu pilersaarusiorparput kammalaatigalu allallu ikinngutigut. Isumaqaratta Ilulissani aamma sisorartartut aallartittariaqartut. Kisianni ilutigalugu taamani kammalaatigalu isumaqatigiippugut, aallartitsissagutta qanoq iliuuseqaqqaartariaqarpugut. Eqqartorparput taamani suli Kalaallit Nunaanni illoqarfimmut ataarutinik ingerlasoqartanngitsoq pilersaarusiorparput Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanut ataarniarluta. Taamanikkut pilersaarusiorlugu aallartikkatsigu sioqqutsilluta helikoptereqqaarpugut Qasigiannguanut takorusullutigu sukkuerutta ajunnginnerussasoq. Taanna taamanikkut aputeqanngilaq. Kisianni tassa nalunngilarput sukkoqqussalluta. Aallartinneqaarfigivarput aalisartunik kammalaateqaratta, rygsækkilerluta nunatarsuarmut arpattarluta. Kisianni qummukajaakkoornitsinni katattalerpagut. Taavalu aalisartut taakku oqaluuppaatigut naamik ulluinnarsinnaavarsi Qasigiannguanut. Taava 1971-imi marsimi ataarluta nunatarsuakkut, Ilimanakkut, Qasigiannguanukarpugut. Ulluinnarparput taamanikkut. Unnukkut arfernup eqqaani tikippugut, ullullu marluk Qasigiannguaniissinnarluta taava uterpugut Ilulissanut aamma aqquserput atorlugu. Taava isumaqatigiissutiginikuuarput nunatarsuarmi aalisartuni uneqqaassalluta, nerilluta, nerereeruttalu taava sinerlugu Ilimanamukassalluta, aamma isumaqatigiissutiginikuuarput Ilimanami ilinniartutut ittua atuarfimmut tikissalluta ataatsimik taarsiiniarluta nerillutalu. Taamani Ilimanami meeqqat titartaapput assigiinngitsorpassuarnik uninnganitsinni apersorlutalu. Taava kingorna nerereeratta aallaqqippugut. Aqqutaani taava kammalaatima ajaappissani napivaa. Napimmagulu allatut ajornartumik taava qilersorparput. Qilersoreeratsigulu ingerlaqqilluta. Taava tikikkatta unnukkut kammalaatima ilaqutaaniikkatta piareersareersimapput tikinnissatsinnut, nerersuarnissatsinnut. Taava Qasigiannguaniippugut ullut marluk. Ullut marluk Qasigiannguaniereeratta eqqaamaruttorakku taamanikkut Kong Frederik nalliuttuuterpugut. Taava aallaaniarfimmut tikikkatta inoqassanngitsuuvillugu ataartorsuaq naapipparput, sunaaffa Peter Brandti. Tassa naapikkamitsigut eqqartuiffigaatigut assigiinngitsunik. Unaana siunertaasoq taamatut ataarnitsinnut ESP aallartinniaratsigu aallartipparput, taavalu suli manna tikillugu ESP piulluni. Unnukkullu arfineq-marluk eqqaani Ilulissani tikilluta aqquserput atorlugu. Taava aqagukkut telegrammisivugut Radioavisaminngaanniit Ulluariannguaq Christianseniminngaanniit immiutilaaqqikkulugu uagutsinnut apersorluta. Aamma taamaaliorsimavugut immiussinnarlugulu taanna porni nassiullutigu Nuummut kingornatigut kingusinngaatsiaq raatiukkut taanna tusarparput. Tassa taanna taamanikkut illoqarfimmut ataaqqaaratta Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanut, Qasigiannguaniit Ilulissanut, Ilulissanut tikikkatta kammalaatigalu Hans Svensseniugaluaq assigut uagutsinni. Aamma pilersaarutaagaluarpoq taamanikkut aappaannguatigut ataarluta ituissalluta Uummannamut. Kisianni sikunngitsoorpoq taamanikkut. Taavalu uanga Danmarkimut ilinniariartorlunga aallarlunga. Tassa aajuku atortukka qangali. Tassa assiliineq nuannarigakku assigiinngitsorpassuarnik assiliiveqarpunga. Soorlu uani takusinnaavatit assigiinngitsut qanganisallu digitaalillu. Tassa digitalit takkuteqqaarmatali assiliiviit soqutigisimavakka, kisiannili aamma manualimi assiliisartut tamaasa atortarsimallugit. Qangali assiliineq soqutigigakku nutarsartuaannarpara assiliivinik peqarnissara. Siullerpaamik assiliivittarpunga isikkanni marlunnik ukioqarlunga. Tunisippunga nalliukkama assiliivimmik. Tassa taanna aallarniutaasimavoq soqutiginninninnut. Taavalu aamma soqutiginninnera ingerlaannarmat qeqarama ersersaavimmik tunisippunga. Tassalu silarsuaq tassani aallartippoq nuannarinninneq, assiliivimmut soqutiginninneq. Aamma ilinniartunngoratta ilinniartorput kollegiami, Seabornimik ateqarsorivaa. Taassuma sungiusarpaatigut ersersaanermik. Taamani ersersaanerit, qalipaatillit, qalipaateqanngitsut, lysbiliallu sungiusarpagut. Tassa soqutiginninneq ingerlaannarpoq. Taassuma kingorna assiliivit assigiinngitsut atortarnissaat ingerlappakka atorsinnaanissaat. Aammalu nammineq ersersaaveqalerpunga qalipaatilinnut atorsinnaasumik qalipaateqanngitsumillu. Assiliisarnerma ingerlanerani aviisinut assigiinngitsunut ilanngutassiortarsimavunga. Nammineq soqutigisarigakku assiliisartuunngikkaluarlunga ikiuuttarsimavunga. Aammalu saniatigut assigiinngitsunik assiliisarlunga katittuni, kuisittuni, qeqartuni, ilinniarnertuunngortuni, tamakkulu nammineq suliarisarsimavakka. Allisillugit, millisillugit, aammalu ilaqutariit assilisinnialeraangata assigiinngitsunik assiliisarsimavunga. Ullumikkut tassa atortorissaarutit ima pitsaatigipput assilisagut immiussussinnaavunga assigiinngitsunut. Aajuna una atortorissaarutinnguagut ikkutissuara takutinniarlugu assilisama ilai. Ima ajornanngitsigu ullumikkut imaaliallaannarlugit atortorissaarutit fjernsynikkut aqqutigalugit takusinnaallutigit imaluunniit qarasaasiit. Tassa isiginnaarusaartarpakka ukiorpassuit assilisimasakka ilaatigut takusimanngisakka. Ukiut taarnerpaaffiani ilaatigut immikkoortiterisarpunga aammalu nuannaartarlunga ulluni uteqqiiffigisutut ittarlugit, ilumut peqqissaatigeqalugillu aamma. Taamaattumik asseq oqaluttuartartorujuuvoq inuunermi. Danmarkimi ilinniareerlunga politiitut naammasseriarama assigiinngitsunik immikkoortortaqarfinni pikkorissartaqattaarpunga nunatsinnut uternissarput kingulliukkallarlugu. Kisianni taava sakkutuunngoqqusaariarama tuaviornerpaamik nuanniarsarivunga. Uummannamullu pilluta. Uummannamut nuuppunga ukiorsuaq. Taamanikkut 150 kilo immaqa nassarparput timmisartumik pisattagut. Nuussutigalugit Danmarkiminngaanniit. Una tassa assi oqaluttuassavarput 1975-imi. Marmorili atorallarmat aserorterut marmorimmukarpoq piniartut aqqutaat siku aserorterlugu. Kisianni piniartut imminut illersorniarlutik, piniarfitsik, taanna angallat assersorpaat qimussit siorna tungaanut tamarmik unillutik. Taava taamanikkut sulillunga politiitut avammukarpunga. Aamma taamanikkut tassa misigisaq allarluinnaavoq. Kisianni aamma soorunami Uummannamiinnerput nuannerpoq. Assigiinngitsorpassuarni sunngiffinni ataartarlungalu arsartarlungalu pisarpunga. Tassa uku biilit, politibiilit Uummannamiikkatta tassa biilerisagut. Taakku biilinnguit atorluartarput sunngiffitsinni allaat nunaqarfinni ukiukkut arsaakkiaraangatta arsaattartut tassa isikkanilisarput imaluunniit isikkani marluk. Taakku ulikkaavillugit ulikkaarlugit angalasarpugut. Immaqa ullumikkuunnguni ajoritiffissarsuugaluartut politiiullungalu. Kisianni tassa inuusuttorsuugatta taamanikkut nuannersorsuarmik inuugatta timersorneq aqqutigalugu. Taavalu aamma uanga nammineq nuannaarutigisannik arsaaffeqalernissaq suliniutigisimavara Uummannarmiunit peqateqarlunga aammalu timersortarfeqarnissaq, taamanikkut kommuniuvoq nammineerluni Uummannaq. Uummannap iluaqutigivaa inngileq qernertoq marmorilik aningaasarpassuarnerlu tassani tunisittarluni. Taava periarfissinneqarpugut arsaaffiup pilersaarusiornissaa. Kiisalu aamma timersortarfiup pilersaarusiornissaa. Uannullu taanna nuannaarutaavoq taakku tamaasa piareerlugit avannaaniit taavanngaanniit nuussimavugut Aasiannut uternissarput siunertaralugu. Tassuuna ukuassi tassa Uummannap arsaattarfia toqqarpassioratsigu. Uummannarmiut nunaqarfimmiuilu taamanikkut unammisaqattaarpugut. Naatsorsuutigaluaratsigu ajugaassalluta kisianni Saattormiunut ajorsarujorujorujuppugut. Saattormiut oqilanermut. Aajuku Uummannarmiut. Taava politiiunnaarpunga tamatuma kingorna ilinniartariaqarlungalu. Siullermik sulivunga kommunimi allaffimmiutut siunnersortitut suliffissarsiussarfimmi aammalu allaffimmi tassani ukiut aappaa affaa sulillunga. Kisianni ilinniaqqittariaqarama taava Pitakuumut ilinniarpunga. Pitakuumut naammassigama Aasiannut uterpunga Aatulungilu børnehjemmiusimasoq maani Aatulungi atuarfia aallartittussanngorpoq piareersaaqataasimallunga tullersortaasimallunga. Tassa una asseq Uummannami politiiugallarama, ukiukkut qaammatit tamaasa nunaqarfiit angalasaratsigu. Taanna angalatitut assilisaavoq. Taava maani Aasianni aamma taekwondortartunik ingerlatsinnikuuvugut, Kalaallit Nunaannilu aamma taekwondo kattuffiani siulittaasuunikuullunga assigiinngitsut suliarisarsimavagut unamminerit, kredsmesterskabit, grønlandsmesterskabit, danmarksmesterskabit, taavalu verdensmesterskabit aamma peqataaffigisarsimallutigit. Tamakku nuannersorpassuaqarput assigiinngitsunik uannut nammineq angalaarnermi misilittaaffigineqartarlutalu. Tupinnarnerpaavoq aamma nuannernerpaavoq verdensmesterskabini taekwondortartut peqataasussanngormata aningaasanik katersiniarsimavagut, iluamillu katersisimalluta. Nuammukartariaqarsimavunga qullersaqarfiit assigiinngitsut, Royal Greenlandikkut, Air Greenlandikkut, Namminersorluartussallu allaffeqarmata. Aammalu Carlsbergikkut, Tuborgikkut, Københavnimi isumaqatigiissuteqarfiginiartarsimallugit, tamakku pillugit. Siullersaat Kalaallit Nunaanni aappalaartoq angallaqqaarparput verdensmesterskabimut. Aammalu inuiassutitsinni erinarsuuteq nunarput utoqqarsuanngoravit, taanna angallateqqaarlutigu tamanna nuannersorujuunikuuvoq. Tassa taamanikkut Jonathan Motzfeldt saaffigivara Kalaallit Nunaata aappalaartua nassarusullutigu akuersisussaammat ingerlaannarlunilu aappalaartumik tunivaatigut akueralugulu aamma taamanikkut inuiassutsimik erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit ingerlaannarluni kasatsigut immiussippaa KNR-imut. Taavalu Budapestimut tikikkatta illorsuaq unammiffissaq tikikkatsigu, aappalaartoq nivinngarsimavarput, nivinngaqqunneqarmat, taavalu aamma inuiassutitsinni erinarsuut misileqqaarlutigu. Atorneqarporlu aamma nuannersumik pisoqarpoq, Christian Nielsen taamanikkut verdensmesterinngoqqaarpoq. Uatsinnut nuanneqisumik. Aamma nammineq uannut nuanneqisumik uteratta tamakkua sponsorigut tamaasa neriorsorsimavakka assini assigiinngitsuni aviisilu ilanngussarnitsinnut. Uannut nuannernerpaajusumik assilisartuunngikkaluarlunga. Quppernerit sisamat atorsinnaasimagamikku atuagagdliutini taamanikkut. Siorna naalungiaralu assiaaqqissiuterusaartillutigit harddiskisiortorsimavunga assigiinngitsunik aamma ukiut kingulliit nammineq filmiliorneq assiliivimmi ingerlatarisarsimavara nammineq soqutigigakku ingammik håndboldertut aallaavigalugit malinnaaffigalugit sunnguisartut. Siorna assit digitalimik nuuppugut 350.000. Digitalimik assit. Tassa ilaa maannakkut ima pitsaatigivoq qanorsuaq sukkatigisumik assiliisoqarsinnaavoq. Qanoq amerlatigisumik soorunami taakku iluani assit apeqqutaasarput qanoq kusanartigineri. Kisianni aamma pitsaassuseq nammineq uanga kissaatigisuaannarpara pitsaasumik assiliinissaq. Nammineq suliarisarpakka, nammineq soqutigivakka, taamaattumik nuannarivara assiliineq. Aammalu assiliivissineq, malinnaaneq. Neriartorneq assiliiviup tungaatigut. Taanna uanga nammineq soqutigisarigakkit nuannarisarivara. Kiisalu aamma soqutigisarivara nammineerlunga uanga atisat assigiinngitsunik suliarisinnaallugit, logoi suliarisarlugit, atit allallu. Nipilersortartut saaffiginnittarput, imaluunniit timersortartut. Kisianni aamma uanga nammineq soqutigisarisimavara ilaquttakka, meeqqakka ernuttakka timersortartuummata, tapersersortarsimavakka atisanik, nammineq suliarisartakkannik atii allallugit, logoi ikkussuullugit, tassa tamakku soqutigisarivakka nammineerlunga. Taamaattumik susassaaleqisanngilanga inuunerma ingerlanerani. Ukiuunerani assilisakka sammerujortarpakka, taavalu katiterlugit filmiliallu. Filmiliortarninni una peqqutigivara taava ukiup taarnerpaaffiani fjernsyni soqutiginarunnaarata taava isiginnaarusaartarpunga. Taamaattumik malinnaasarpunga illoqarfitsinni arlaannik aaqqissuisoqaraangat erinersoqatigiinni. Taava isiginnaarujortarpagut katitersinnarlugit. Aammalu tusarnertaqqimmata assut nuannarisaratsigit.